Découvre Fox Alert, un jeu de mémoire coopératif dès 5 ans. Le but du jeu est de mémoriser les animaux dans l'ordre pour tous les ramener à la ferme. Avant de commencer, les cartes animales sont déposées dans la remorque et forment la pioche. Direction les champs. À chaque tour de jeu, on avance le tracteur. On dévoile la carte animale du haut de la pioche et on récite la comptine en nommant ce qu'on voit. Dans la ferme, il y a une poule. Puis l'animal se cache, on retourne la carte. Le joueur suivant fait avancer le tracteur, retourne une nouvelle carte et complète la comptine. Mais avant de nommer son animal, il doit se souvenir de ou des précédents et imiter leurs cris. En cas de trou de mémoire, les autres joueurs peuvent aider en mimant l'animal. Dans la ferme, il y a cote-cote et un chat. On retourne la carte et on continue. Attention, il y a un renard! C'est un animal spécial, car il faut utiliser le klaxon pour le faire fuir au lieu d'imiter son cri. Dans la ferme, il y a cote-cote, miaou, croix, pic-pic, meu. Mince, tu as fait le bruit de l'animal au lieu de le nommer en le voyant. C'est une erreur, tu dois retirer la carte. La pioche est vide, le tracteur fait demi-tour. Il faut alors faire le cri de l'animal que l'on pense caché sous la carte de devant. Pic, pic. Si c'est bien le bruit correspondant, l'animal remonte dans la remorque et le tracteur avance. Miaou. Oh non, tu dois retirer la carte. C'est la deuxième erreur. C'est perdu. Si le tracteur revient à la ferme avec moins de 2 cartes retirées dans toute la partie, c'est gagné.